Assalamu alaikum. Jados Forum, ŋa moolu kontoŋ. Ala la moolu, ŋa moolu kontoŋ. Ɲanti ɲimmaa ɲininaa moolu, ŋa moolu kontoŋ. Tiɲaa ka mennu toora, alhamdulillahi rabbil alamin. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu wa ni'mal maulana ni'mal nasiru. Alhamdulillah. Ŋa Ala tentu, m be sali la kiilaa ma, waajiboo la misilimoolu kaŋ. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Lamin Jarabe, ka mu kumandi social man. Ŋa Sirifu Mbaalo la audio le lamoyi. Sirifu Mbaalo, Sirifu Mbaalo, Sirifu Mbaalo, ali naafikiyaa bula. Sirifu Mbaalo, ali haasijiyaa bula bankoo kaŋ, naafikiyaa niŋ haasijiyaa ka bankoo tewalaki. Ite Sirifu Mbaalo, i maŋ malu, i maŋ silaŋ. I ka loo ka a fo ko Yankuba ye kodoo le suuɲaŋ. Wolu ka wo organise Yellow Day ti. I ka taa party la wala birikama, Sirifu Mbaalo, bari tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Ite maloo, maloo muŋ ne maloo ti? Nunto fuloolu mennu ka a fo ko kabiriŋ i ye maloo landi Fula Keebaa yaa niŋ saayaa, Fula Keebaa murumunta a duuma juubee. A ye santo juubee, a ye saayaa sika, a ye maloo tu la, a ko keebaa niŋ malu buka kumbuŋ kiliŋ. Sirifu Mbaalo, ite foota wo kumakaŋ koo baake le, ite niŋ wo jenkena ɲoo ye. Sirifu Mbaalo, ali fanaŋ naafikiyaa niŋ haasijiyaa ma biriŋ Sirifo Sonko be Birikama Area Council. A ka kodoo biya ka a talaa ali teema, ali naafiki haasijinnu. Jiyo be Birikama tayi la, i buka diyaamu. Noo be Birikama tayi la, i buka diyaamu. Koriyo be Birikama tayi la, i buka diyaamu. Sirifu Mbaalo, ali farata naafikiyaa niŋ haasijiyaa ma, ali maŋ ali niyo daa. Naafikiyaa niŋ haasijiyaa, Ala Taalaa Mansoo maŋ lafi a la. Bari Yankuba Daabo le be a futuuta alitolu baa ti. Baa moolu ye suuɲaaroo ke Birikama Area Council le. I ye wolu labanda moolu ye wo je, baa alitolu be kafuriŋ ɲoo ma niŋ Yankuba ye suuɲaaroo ke Birikama Area Council. Fo ka taa kodoo ke Yellow Day ti, wolu ko party, Sirifu, i ye a loŋ alitolu baa maŋ futuu. Niŋ ali baa futuu noo, ali be waliŋ na, i ye a labanda, ali ye a lankenema kodoo meŋ taa. Bankoo moolu ye a je, i ye a moyi, i ye a loŋ. Bari ite ka taa sii, i ye a loŋ wo la na haasijoo. Haasijoo ka tu bataata ne, niŋ i ye a je a dahaata fo niŋ a be siinoo la, walla niŋ a faata. Sirifu Mbaalo, ali haasijiyaa niŋ naafikiyaa bula, nafaa te a la. Baroo finisita le, ali ye kuu wo kuu kata ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali te Baroo dedaa noo la jaŋ. Biriŋ Sirifo Sonko la wo suuɲaari baa koolaa Birikama Area Council, ite Sirifu Mbaalo nene maŋ kuma fo. Ite ko samaraalu meŋ faasaa saŋ, saŋ, saŋ. Baroo ye 20 million sika le. A taata muruŋ muruŋ bankoo kaŋ, a taata tiɲaa kenseŋ. Fo wo tumoo 20 million be tiɲaa la waatoo meŋ, Baroo maŋ a loŋ ko Gambia samaraalu be jaŋ, i ɲanta feŋ soto la. A ye muŋ ne ke, a ye muŋ ne dii? A niŋ a ye faasaa muŋ ne la? Ali be naafikiyaa niŋ haasijiyaa le bula la, ali la naafikiyaa niŋ haasijiyaa. Wo le ka ali la ɲiŋ patiyo barakoo bo kuu kono, ndaa barakoo be bo la le. Kaatu naafikiyaa niŋ haasijiyaa le baluuriŋ ɲiŋ. Wo be daa wo daa, Ala faŋo ka a la misaaloo joroŋ wo to, Sirifu Mbaalo. I be baluu ɲaa koleŋ baa le taa kaŋ. Ka baluu haasijiyaa niŋ naafikiyaa la, niŋ i faata a kono, i bi taa i ɲaa yele la jahannaba le. Ali ka meŋ bee tiɲaa, hani niŋ i tuubita, Ala te a muta la, because ali be tilimbaliyaa le la. Aniŋ tawoo niŋ badaloo. UDP la Yellow Day, ali be ali siŋo duŋ na, ali ye ali buloo duŋ. Ali te a baayi noo la, UDP diŋolu le ye ɲiŋ organise, ntolu la kodoolu, ŋa wolu le sika n na buŋ kono, ŋa n na T-shirtoolu niŋ n na feŋolu saŋ. Nduŋ ntolu ye n paree wo kamma la, hani sooma faŋo. M be muru la, m bi taa wuloo kono, ŋa taa loosari sewo ɲini n na jee. Niŋ a ɲoŋ keta. N na ko doroŋ ŋa a je ko ŋa ɲiŋ T-shirtoo saŋ. Nduŋ n si beŋ Birikama, n si NPP nkoolu taa jee, kayira ye tiɲaa ye laa, ɲiŋ ne ka ali jusoo dimiŋ. Ali maŋ a loŋ ali be sila jumaa le use la, ali ka taa niŋ haasijiyaa niŋ naafikiyaa la. Saŋ, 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 saŋ. USS fele moolu subootu jamaa la 2023 kono. Aniŋ lopitaani jooraŋolu niŋ dookuuraŋolu, fo 40 foot container faata, Ali la health minister a taata waafi president la musoo ma wulu 200. Niŋ i be diyaamu la, i be Gambia diŋolu maakoyiraŋ fo la, i te diyaamu la wo la, Sirifu. Alnaafikiyaa niŋ haasijiyaa bula. Niŋ a tara i maŋ tara kuma kuruŋ fo la nuŋ. Danduŋ Barrow naata ɲiŋ 20 million meŋ kasaara santoo to jaŋ, a maŋ a ke daliili kaŋ. I be findi la i ye diyaamu wo la foloo la. Bari m maŋ a moyi le, naafiki haasijiŋ. General fele siiriŋ jambandoo daa be jawuyaariŋ. A maŋ talaa noo. I maŋ turu soto. Masiŋ te i bulu i si dookuu ke meŋ na. Niŋ alitolu ka a fo general, general, ali ka wolu fo muŋ ne la? Hani meŋ daŋ barakantaŋ moo fuurinnu. Ali ko alitolu be baluu la naafikiyaa la. Ŋa naa juubee a labaŋo meŋ be ali tara la. Baraka niŋ harijee maŋ tara kuu ke la, alitolu faŋo la ɲiŋ, alitolu maŋ harijee soto, alitolu ye harijee ɲapinkaŋo le ke. Moolu bee la feŋo, ali ko ali be baluu la wo la tilibula baa, Sirifu Mbaalo, ite niŋ King Sport. Wo bi taa noo ɲaadii? Ali te hamoo soto la. President la musoo Fatou Bah Barrow. A fele a taata moolu la feŋolu taa, Amerikanoolu ye moolu donate meŋ na. A ka taa a faŋ promote wolu la baara Essau lopitaanoo to. A fele hani lookuŋ maŋ sii, maloo laata a kaŋ. Ŋa a loŋ ko a maŋ ɲiŋ jooraŋolu bo dulaa noo de, boŋ na Amerika la charity organisation meŋ be Amerika, wolu le ye Gambia soŋ ɲiŋ. A ka kara faŋ barakandi, ali finda la foloo foloo, ali ye wuure, ali be tu la maloo dammaa le kono, ali te bo la. Feŋ te fo naafikiyaa niŋ haasijiyaa. Wo meŋ ali be looriŋ a kaŋ. I ka findi i ka a fo Yankuba Dabo ye kodoolu suuɲaa, i barakanta moo fuuriŋ. Niŋ Yankuba Dabo ye kodoo suuɲaa, ite taa arrest. Nafantannu ko bindeeri ɲaamoo. Alitolu be moolu faa la, bari n ko faŋ NPP dankaroo kafoo le. Saa alifaatiyoo lakurata ali bala le. Ntolu si diyaamu Gambia diŋolu ye kotenke ntolu ko ali moyi jaŋ. Ali ka ali faŋ wurundi, ali haasijinnu. Ɲiŋ ne be naafiki kafoo, niŋ i be a loo la i ka i paree wo kamma le. A buka baraka soto, teeruŋ buka tara a la. A sinkaloo ka tara ɲere ɲere la, kosoo be funuuriŋ, a ka tara taama la wo le ɲaama fo a ye boyi, a ye faa. I maŋ a je meŋ niŋ i ye a loo, i ye wolu bee bayi, i ye wolu sara duniyaa koto, i ka a muta ɲookuŋo. Alitolu meŋ naata jee, niŋ a maŋ ke naafikiyaa niŋ haasijiyaa ti, alitolu maŋ feŋ noo, because a loota wo le kaŋ, ali bee ye wo le loŋ, ali ko ali be baluu la a la. NPP a tuta domandiŋ, NPP n ko faŋo, niŋ meŋ ye a loŋ, meŋ be NPP kono, niŋ a loota ɲaameŋ. Niŋ i ko misilimoolu mu duŋ, i ɲanta i faɲo la saloo la. Kaatu nte ye a juubee ɲaameŋ, niŋ i salita i la saloo te i nafaa la. Haa. Jabu jabu biinu patiyo. Alitolu si finti ali ka kuma fo Senelaalu ye. N te a ke la m ba wuleŋke. Ɲiŋ yeloo de, m bee be bindewo bula la, m bi taa sooma. M bi taa Birikama, ŋa taa fo ŋa yeloo de ke jee. Niŋ meŋ be faa la ali kono, wo si taa. Haa. Ŋa moolu kontoŋ, Ala la moolu, ŋa moolu kontoŋ, ɲanti ɲimmaa ɲininna moolu, ŋa moolu kontoŋ, tiɲaa ka mennu toora. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu wa ni'mal maulana wa ni'man nasir. Salamu aleykum. Ali niŋ ali baadimmaa le mu, Lamine Jalame ka meŋ kumandi social man na. M be a fo la ali ye ko salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ala baraka, barakatul Muhammad Rasulullah. Sirifu, ali kana a miira ntolu be sila la alitolu la, ali ka ali faŋ ne batandi. Ntolu te sila la alitolu la, ntolu ye Barrow sikandi naŋ ŋa a tara sundukuŋo to ŋa a kuu. Wo tumoo hani dundaŋ dendi ka kendoo a buka a soto. Ntolu le ɲaa ye kesoo je, live bullet, ŋa bunjawo je. Ŋa buuteeroo niŋ feŋolu bee je, wakiilita ŋa keloo ke, ŋa Barrow sindi ɲiŋ silaŋ kono. Wo tumoo ite Sirifu Mbaalo meŋ ite naafiki. Ɲiŋ yeloo de, hani ali ye ali siyo kuntu. Wo te a tinna ite niŋ i boɲoo la, ali ye a je ko a maŋ ke. A si ke bii, a ye ke sooma, UDP diŋolu. Mennu be santoo to ka taa loo ɲinoo la. Mennu be santoo to ka taa baa to. Mennu be santoo to ka taa kapindayaa la. Mennu be santoo to ka taa leberesiyaa la. Mennu be santoo ka maa bee kunkoolu to, ntolu le ŋa T-shirtoo saŋ. Ŋa naa muru niŋ meŋ ye meŋ soto i ye a laa ɲoo kaŋ puru ŋa a je ko ɲiŋ yeloo de succeed. Ali la NPP maa, ali ka diyaamu ali la naafiki kafoo, ŋa a juubee a turoo ɲiŋ m be a faa noo la bankoo kaŋ ɲaadii, nduŋ m be a faa la ali daki. Ite naafiki haasijiŋ, niŋ wo le selita i jusoo la. I ka taa loo ka suuɲaaroo laa Yankuba Daabo la. I be ite la baataayaa loŋ na wo le to, Yankuba Daabo moolu la kodoo suuɲaa, a bi taa ke la parti, ite ye a je, muŋ ne i maŋ taa arrest? Ali te banku diŋolu filindi noo la koteke. Ntolu ye a loŋ ne naafiki dammaa le mu ali ti, haasiji dammaa le mu ali ti. Ali be dookuwo meŋ na ka siyolu kuntundi, ali be wolu la, siyolu ye a je le, i ye a loŋ ne ŋa a kalamuta le, ŋa ɲoo moyi le. Puru ali la jiboo ye a titaa la. Alitolu le ɲiŋ naafiki baa siifaalu, n ka alitolu le ɲini. Ŋa 2024, 2025 muta alitolu la. Bari alitolu buka kuu ke noo, ali ye a je ko niŋ ali maŋ naafikiyaa ke, ali te baluu la. Bari m be ali soosoo la le. I maŋ a je ŋa King Sport la audio moyi, wo fanaŋ ko a ye musundiŋ dee loo record. Ko UDP nkoolu ka tara taabali simu la, King Sport maŋ smart. King Sport, i maŋ smart, teeta sii. Ite ka moolu use le, ite faŋo, ɲiŋ musundiŋo meŋ faŋ ka diyaamu teŋ. Musundiŋo meŋ bulata Joolaalu la jaŋ ka i neŋ ka a fo ko ate mu UDP nkoolu la. Ɲiŋ musundiŋo faŋo kaŋo niŋ wo kaŋo mulunta baake. Ali ka taa a fo moolu ye ko, wo audio diyaamuta Justice for Ibrahima Dibba la forum o kono, wo be diyaamu noo la wo to ɲaadii? Alitolu la audio, moolu ye ɲiŋ check le, i ye a juubee. A la original record ɲiŋ a maŋ soto Ibrahima Dibba la forum o kono, a maŋ duŋ jee, a maŋ record jee. Alitolu ye a miira ali sumaata le. Ɲiŋ old politiko meŋ moolu ye a landi, alitolu ka i ɲuŋ wo le. Ali naa, ali be moolu tara jaŋ. Gambiyanolu ye baatoo la moo fuuru moo barakantaŋolu. Anti a faroo niŋ ali loota ka ali taa tey noo la. Fo ali ye a miira kodoo soto, wolu niŋ barakoo be ɲoo kaŋ. I maŋ tara ɲoo kaŋ, wolu maŋ ke kuu kiliŋ ti. Moo wo moo koboolu kafundi la. I ye a ke tooɲaa ti, i be tulaa kono le. Ali ye moolu yaata, ali ye korosi, ali ye juubee. Barakoo niŋ kodi sotoo maŋ ke kiliŋ ti. Moo barakantaŋo hani niŋ a ye kodoo soto, a ka a duŋ kuu barakantaŋo le kunna. Moo barakamaa, hani a maŋ feŋ soto, a daa ka meŋ dookundi noo, moo barakantaŋo la kodoo buka a noo. Ite mu kuutoo ti, i bota wo to naata ka kaanaata moolu bulu. I ye a loŋ ite te palaasi to. I taata Damewolu maŋ lee la, i bota Damewolu fanaŋ maŋ lee la. Ite wo, ite be wo le ɲaama silaŋ. A ka munta silaŋ ite naafiki office wo le, King Sport. Ite niŋ m baaroo meŋ be siiriŋ moolu ye nte ma, a ka munta m maŋ a loŋ m be muŋ ne fo la. A ka taa a fo UDP nkoolu ye ko Yankuba Dabo ye kodoo suuɲaa. Woto Yankuba Dabo la baa furuta alitolu baata. Yankuba Dabo ye kodoo suuɲaa, ali maŋ kurute a ma, a be siiriŋ Brikama Area Council, a continue kaŋ ka dookuwo la. Ɲiŋ yeloo de, feere te ali la, ali si ɲiŋ baayi noo ɲaameŋ. Ntolu ye n na feŋo le ke ɲiŋ to, n taroo, n halaaloo. Ŋa wo le bondi ŋa a ke jee. Niŋ wo kuyaata meŋ ye, wo la sotoo niŋ wo kuyaata meŋ ye, i ye i faŋ faa. Alitolu maŋ Senelaalu nafaa feŋ na, alitolu ye i deyi. Ali ye Senelaalu tarakitoolu muta i bulu, ali ye i waafi, ali ka taa faloo dii wolu la. Ali maŋ jambandi dii noo la, jambandoo, ali tilimbaliyaa la Senelaa la jaŋ, ali ye jambandoo waafi ma dalasi 2000 niŋ feŋ. Bii alitolu si naa a fo Senelaalu ye ko, alitolu be wolu kooma, alitolu ka ali bala faata wolu la. I ye a miira ite buka ɲina. Ite la memory maŋ beteyaa, niŋ wo nte i la memory niŋ a beteyaata, i ye kumoo meŋ fo, ite sirifu mbaaloo, ite te a fo la. Wallahi i la memory maŋ beteyaa. Senelaa faasa alitolu ye dewo la, niŋ a danta alitolu la bii, a Gambiyanoolu niyo bota. Gambiyanoolu fele ye tiyoo dookuu jaŋ, ali maŋ a saŋ noo. Ite ko ko Senegal faasa, i ka i faasa muŋ ne la, i daa? Woto wo nte faasaari ti, ite lafita le Senelaalu ye i faasa, ite be mansakundaa kono, i be kodi domoo meŋ na jee, purusi mee jee, m ba wulenke nte i faasa la, Senelaa ka i jaabi teŋ socialement. Nte i faasa la bii, nte i faasa la soomoo. Kuma kuruŋo doroŋ i ka wo le fo.